Good morning, khulumbaikha, phung kaham. Tini Facebook live o phai himani ma phaikha. Phaimani kaisa no karon, karon hinkhe lai thanai salo Kokborok Sahitya Porishod hinwi je bodol chini Honorable Chief Minister no je letter submit khlaimani, je chini Kokborokni script abo Bengali yakhaba Devanagari bai khlaina wngthun hinwi. Tini ang sana muchungma khe mose je te Kokborok Sahitya Porishod o je bodolo jeba je committee o a jaga je tongnai rok ang saimano norok high educated, high rank o chakri khai phaijak ba tabuk khlai tongkho. Kintu norok chini dophani bagwi kaham khe uansukna kwrwng borok rok. Dophano biyang digi tlang thang khe chini dopha kaham wngno norok kaham khe sai mano. Tini ang sana muchungma khe mose norok tini BJP bodolni wngwi party khlai mano, democracy o BJP khlai di, Congress khlai di, CPM khlai di, aboni kuno kebengmung kwrwi. But party thangnai phainai kintu nijini self profit ni bagwi ba self interest ni bagwi je nongni je kaisa step namani abo je bwswk chini Tiprasa dophani bagwi impact no norok abo kunu din uansugwi de naikha, norok uansukya hai se. Norok tamo uansuk? Mo hai khe kok sawi, mo hai khe kebengwi je BJP ni nojoro norok kaham nukjaknani tei je committee o tong tongnai rok je retirement thangjak rok to thang paikha, je retirement thangjakya rok o committee o tong tongnai rok norok tamno kiri, norok kirigo je chwng mo hai khe step naiya hwnkhe ba mo hai khe letter jodi riya hwnkhe BJP rok tam khainai boni kok khnaya hwnwi nokno hachal hachalo transfer khai rohornai norok abono kirigo. Hachal hachalo transfer khai rohorkhe tamo wngnai nijini nok nukhungni borok bai tongmaya wngnai hachalo thang tongwi nangnai abono kiriwi norok tini mo hai step nao. Kintu nokni mo je step namani chini bagwi je bwswk hamya norok abo kun dino uansugwi de naikha. Kun din norok uansukya hai se. Norok uansugo sudu nijini self interest tei nijini political mileage nanani bagwi. Are political mileage nadi, chwng na, ta nadi hinya. Kintu mo hai jaga ya je nokni political mileage nanani thangwi chini pura society, pura Tiprasa dopha 100 bosor tora klai thangnani. Abo hai mileage no kun din ta nadi. Politics khlai di, politics ni jaga o, kintu kisu kisu jaga o politics no badiwi nijini dophani interest no uansukna nango, norok o kok no uansukna nangmani. Ari tin chwngno je solya, chini sai bukung baraya, bukung kolorok, borok bo nainai no chini bisingo je amo hai khe kaisa bai kaisa kebeng lai thun, abo hai nainai borok je kaisa bai kaisa ta kwthalai manthun. Je sara Tripura o je 14 lakh Tiprasa tabuk prai 90, 99 ya 100% hinmano Roman script no support khlai tongo. Kintu o jaga o hwnkhe norok nijini profit ni bagwi, nijini self interest ni bagwi, nijini transfer ni bagwi uansugwi norok abo hai khe step namani abo belai khe chaya tei chini dophani bagwi belai khe hamya. Are tini kat bagla rai chanai, bagla phal chanai, huk khai chanai, korotia khainai, borok bo kaham khe saimano je chini Kokborok no bo okhor bai swikhe, bo script bai swikhe khe chini Tiprasa ni bagwi kaham wngnai. Borok se saimano hwnkhe norok hai borok to teibo kaham saimana kok. Nokno aja committee tongnai rok kebo madhyamik fail ba 8 pass borok kwrwi. Jotono high educated ni borok. Norok kaham uansugo. Norok saiman tongo, mo hai khe chwng jodi khlaikha khe chini dopha ni bagwi belai khe hamya wngnai. Hwnkhe tamo bagwi khlai ba? Are BJP to naio kun dino phano je Roman script mo India o kuno state o phano kuno community phano ta manthun. Borok naio hai se. O naimani bisingtwi no, nokni bisingtwi khe amo hai khe borok khlai tongo. Kintu je, mane mo India o ki je thwiyasak BJP government mang tongnai hai da? Ari sorkar thangnai phainai tini BJP tongo. Khana Congress phainai, Congress thanai, epore Aam Aadmi phainai, ari thangnai phainai bwlwi. Aboni bagwi kuno kotor kok ya hai se. Rajniti kebo chirosthayi ya, ekdin na ekdin bo bainai, thangnai phainai hai se. Hinkhe mo jorao sara Tripura ni joto 14 lakh Tiprasa Roman script no support khaiwi khorang tisawi choba khlai tongo hwnkhe norok khai nongno sabo odhikar rikha, nongno sabo o phan rikha. Chini je Tiprasa community bai thungnani bagwi, je chini Kokborok script no bai thungnani bagwi nongno sabo aswk rights rikha. Norok aboni jobab ma rinai. Jobab ma rinai hai si. Tam bagwi hinkhe chwng Tiprasa rok aswk, aswk tola klainani chwng muchung liya. Nukha na, lai thangnai o chwng bwswk khe fight khlai laikha, bwswk choba khlai laikha. Norok o jora mungsa kok thaiya saya hai si. Norok wng mano tini nini nokni borok, nini bwsa bwtwi rok establish wng thangbai kha, pora pai thangbai kha, porna nangliya. Kintu amo haiya je nokni nok nukhungni borok jotono educated wng thangbai kha, porna nangliya hinwi norok amo hai khe step namani nokni bagwi belai khe chaya hai si. Norok tini tamo Roman script no chajakya. Roman script no chajakya ble na. Tini je norok letter submit khaimani, norok tangwi Devanagari script bai swi letter submit khailiya. Tangwi khailiya. Aswkno Roman script no chajakya hwnkhe norok je letter submit khaimani, abo to Roman script bai swijak. Abo to Roman script bai swijak. Aswkno Roman script no chajakya hwnkhe norok tini le je letter submit khaimani Devanagari script bai swi ma kha ble norok swi submit khai kha ble. Ar Devanagari script no chwng chaya hinya. Kaham no. Kintu but o Devanagari script no tabuk jodi puila no hote jodi swrwngna phaiya khai chini Tiprasa rokni hal bwtwing no norok kundino wansugwi da nai. Norok kundin wansukya. Tam bagwi hinkhe norok political mileage nana naio tei self interest naio hai se. Karon tam bagwi hinkhe bwskango election phai tongkha, abo hai khe BJP ni image, BJP ni bwskango abo hai khe kaham image khaiwi ticket da kun mote adai khai mano, norok abo se nailaio hai se. Are ticket tamba, ticket kunu bepar ya. Ticket mankhe tamba, 5 bosor nwng tongnai, 5 bosor pore pai painai belai bai. Tini BJP tongo, bo kwrwi wngnai, Tipra Motha tongo, ekdin sasa Tipra Motha bo kwrwi wngnai, phainai Congress phainai, CPM phainai, CPM thangnai, tei kwtal party phainai, party thangnai phainai, kintu dopha le je thwiyasak tongnai. Abo hai samung rok ta khlai di, khlaimani bagwi belai khe chaya hai se. Tini ang sana muchungma khai mo se, chwng je student rok, student ni guardian rok, chwng puila state government no ba chief minister no chwng pressure riwi kun din lab kwrwi. Puila chwng tam ma khlai tai, ang chini my dear students, ang nokno sana muchung hai se. Puila hwnkhe chini je life bai thungnai, chini je script bai thungnai, nongni je pori tongmani nongni pora suna bai je thungnai, mohai je Kokborok Sahitya Porishod ni o committee ni joto borok ni nogo thangwi bongno gherao rina nango hai se. Sara Tripura ni joto student rok ongkhorwi state government no baad me ulo pressure ridi hai se. Puila swkang khe je tabuk je Kokborok Sahitya Porishod ni je committee ni je tam hinwi naro Naresh Debbarma tei Poddo Debbarma borokni nok rutugwi bongni nokno gherao khai se bongno se question khai nango hai se. Nokno tini sabo saka je norok bahai khe survey khaiwi je mane Devanagari script bai no Kokborok script wngna nango hinwi. Nokno sabo rights rikha, nokno sabo saklaikha, bongno puila swkang chwng ma romnai se. Tini ang sana muchungo, tini CPM khainai wngthun, tini Ganamukti Porishod wngthun, nini Janajati Morcha wngthun, IPFT wngthun, Tipra Motha wngthun, Congress wngthun, chini bwsarokni future bai chwng thungwi lab kwrwi, party ni ideology, party ni ideology o chwng ma tonglainai, kintu mohai jora rogo dophani bagwi chwng ma uansuk lainai. Phaidi chwng jotono pal khai kuno party hinyawi ek platform o phaiwi mohai je borok samung khainai rokni nogo thangwi gherao riwi bong thani chwng jobab na nangnai. Jobab ma nanai chwng hai si. Abo hai khe samung ma khlainai. Tini je borok letter submit khaikha, o letter no chwng jodi bongno Devanagari script bai swiwi chwngno phunuk di hinkhe kebo da phunuk mano, o je bongni committee ni bisingo kebo maya hai se mistake khlainai no khlainai, chwng abo sai mano. Sai mano chwng abo. Tam bagwi atike khlai tong ba. Are chwngno solya rok ba chwngno thungna nainai no. Thungna nainai no chwngno, borok thungwi bo tongo. Iko tini nokni bisingtwi khe chwng yango sara Tripura ni joto Tiprasa rok ek side chwng san tongkha Roman script, norok hai mangnwi mangtham borok thang sai tongkha, Devanagari script bai Kokborok no wngthun hwnwi. Aborok chaya, aborok no chwng ma swlainai, ma swlainai chwng. Abo hai jodi khlai tongkha khai, 14 lakh Tiprasa nongni bagwi ready tongo hai si. Ready tongo. Norok bo mo Tipra hathaino tongna nango, chwngbo Tipra hathaino tongo, kintu chini community bai abo hai khe ta thwngdi. Chwng tini teisa Roman script ni bagwi chwng khorang tisa khai chwng tam sajaknai. Chwng aphuru phunukjaknai je Kokborok Porishod ni borok khe iko Devanagari script bai se nongni script no nai hwnwi chwng phunukjaknai. A jaga tam wngnai, hingke chini bisingo chwng kha bilai hin sai mannai. Hingke je somoi chwng Delhi o thang kok sanai, iko bongni bisingo Tiprasa dolsa khai Devanagari script sano, te dolsa hingke Roman script sano hingke. Hingke confuse wng thanai Delhi rok, confuse wngnai. A jaga hingke no norok swkang decision khlai di, decide khlaiman pore phai di hinwi sajaknai. Ari chwng 8th schedule tabuk nangraya, 8th schedule o chini Kokborok moji hapto moji hapya chwng nangya. Nangraya kho chwng tabuk. Chwng tabuk tamo nang chini je tabuk pori tongnai bororok. Borok pori tongnai borok taklai kwbangma chini TPSC ni wngthun, CBSE ni wngthun, borok exam rimani ri si maliya. Bahai khe ri manai? Je borok standard KG 1 ni hoite Roman script mane English pori phai bai si. Bono hothat cha Bengali script bai ri rikhe kobo bujiya, bobo bujiliya, soro bujiliya, khobo bujiliya, kun si maliya. Aino blank paper joma ri phai bai khe. Loss samni wngkha. Chini Tiprasani loss wngkha ble, chini Tiprasa porinairokni loss wngkha ble. Norok abo bahai khe uansukya ba? Norok to bomtom kwbang sin sai. Chwng hai borok, simple borok se chwng saiman tongo je chini bagwi Devanagari script jodi wng thang khe chini bagwi bwswk loss wngnai. Chwng hai chikonsa borok, o huk khai chanai rok, buphang rai chanai rok, bol phai chanai borok, borok se uansuk mano hwnkhe norok to high educated ni borok, high rank o chakri phaijak, khai phaijak borok, ba tabuk khlai tongkho, norok teibo buji thai ble na? Aboni bagwi ang sana muchungo, norok je letter submit khaimani, norok abono withdraw khlaina wngthun. Jodi khlaiya hwnkhe, sara Tripura o je rwng swrwngnai rok, 14 lakh Tiprasani, Tiprasa rok, buma bupha rok, nokni nok rutugwi, nokni nok gerao rinai, gerao riwi nokno jobab sannai chwng hai si. Norok aphuru tam jobab wngnai, tam jobab rinai norok? Chini Tiprasa rok kintu tabuk kwbangma call khelai tongo, kwbangma cherai rok call khelai tongo, kwbangma bokhorok tungjak tongo hai si. Kintu incident jesa phano wng thang mano, aboni dai khe tongglak hai si. Nokno koidin police safeguard rinai ba, koidin BJP sorkar tongnai ba, BJP sorkar ba je thiye, thiye sak Tripura rajyo tong thanai, abo haya ble na, salsa salsa BJP bai ron hoite kwmai thangnai, o jora khe nokni obostha tamo wngnai? Jo tini BJP power o tongo, BJP nokno safeguard ri tongo, BJP police riwi nokno murwi tongo. Din salsa kwmai thanai ble na BJP, o jora khe nokno obostha tamo wngnai? Aboni bagwi no ta thungdi hai se chini borok bai ta thungdi, chini community bai ta thungdi, chini language bai, chini script bai ta thungsidi kwpal. Ta thungsidi. Chwng hai phansi tola kulukjak, teibo kulugwi thanai. Teibo kulugwi thanai. Aboni bagwi nijini self interest no uansuk yawi, nijini self profit no uansuk yawi, nijini political mileage no uansuk ya karwi kicha dophani bagwi kaham kai uansuk jabai sidi. Uansuk jabai sidi. Tini norokni a kaisa mistake ni bagwi chwng jobab rinani bondo wngwi thango hai si. Jobab rina bondo wngwi thango. Bahai khe bondo wngwi thang khe norok Kokborok Sahitya Porishod. Nokni committee ni bumung si naigra di. Kokborok Sahitya Porishod. Chini Kokborok bai kus kwrwi. Norok Kokborok no hwnkhe norok swlaiwi Jonojati Bhasha Sahitya Porishod ni phan swnam ma kham ble. Kokborok ta theba di. Nijini kaham no, nijini dophani interest no kisa uansuk jabai sidi kwpal. Chwng hai borok simple borok se buji tongo, bobo chini bagwi kaham, bobo chini bagwi hamya. Norok teibo chini sai kaham buji uble, buji uble norok. Aboni bagwi abo hai samung rok ta khlai jabai di. Nokno request khai bai si. Jodi request mani ya hwnkhe tamo wngnai, baidho wngnai, chwng social media phaiwi nokni nok gerao rinani, nokno jobab sanani hai si. O jorao kwbangma borok bokhorok tungjak tongnai, o jorao kwbangma borok jolijak tongnai, kebono kebo aswk control khai manglak, jesa phano wng thang khe aboni dai hisab tongnai. Koijon police nokno guard rimani ba? 14 lakh Tiprasa tongo Tripura rajyo o, 14 lakh police to tongba Tripura rajyo o, kwrwi ble na? Koijon no samle manai ba? Nijini life ni bagwi ba, nijini life secure ni bagwi ba kisa uansuk di. Ano je muchung twi sat khai khe, je muchung twi swi khe, je muchung twi letter submit khai khe wngya. Abo hai ta khlai jabai di. Abo chini hai bagwi chaya hai si. Ang abono sana muchungo paithago. My dear students, norok ni lakha ta tongdi, khorang tisa di hai si, khorang ma tisanai. Chwng chini rights jodi chwng sawi maya khai, chwng sanwi nanani baidho ma wngnai, aboni bagwi chwng khorang ma tisanai. Tini ang koina muchungo, CPM khainai, BJP khainai, Congress khainai, IPFT khainai, Tipra Motha khainai, chwng jotono mohai jorabo chini party ni side o toniwi chini dophani interest ni bagwi uansugwi phaiwi mo je movement rokno chwng step kora step nawi chwng abono agulaina nango hai se. Nijini ideology, nijini party ni kok mileage manani bagwi kaisa no kaisa hamya salainai, salai tongdi, kuno bepar wngya, ma sao hai se. Nijini party no kaham sana bagwi tei party no hamya ma sao. Wngya no phano wngwi hinwi gosiri ma sao. Hai phano mohai jora rogo hwnkhe chwng thansa khai ma bwchalainai. Ang abono koina muchungo, my dear student, norok ready tongdi hai se, mohai borok rokno jobab nadi, khorang tisadi, jotono norok, joto ni CPM ni wngthun, joto student wings norok achuklaidi, BJP ni wngthun, Tiprasa ni joto student wings achuklaidi, Congress ni wngthun achuklaidi, Tipra Motha ni achuklaidi, IPFT ni achuklaidi, achuklai decision khlaidi, mohai borok rokno chwng tamo khlainani nang. Chwng state government no chwng pore hai se, state government bai chwng pore kok salai nango. Kintu puila swkang mohai je chini dophani against o, chini rights ni against o samung khai tongnai borok no se chwng swkang jaga ma tuo, o samung ma khlainai. Aswk no wng situn, belai belai hambai, jotono khulumbai khe, khwna phunga khe Goria, o Goria ni salo je mohai borok rok, mohai borok rokno bo buddhi kaham rina wngthun, bomtom kaham rina wngthun chini Baba Goria, aswkno koimung narogo, belai belai hambai, khulumbai khe, chini Tiprasa ayuk lok tongthun. Hambai.